Күн аайы эбиллибэт билии көҕүрүүр диэн этэллэр. Онон күндү көрөөччү саха телевидениетын биэриилэрин көр, сэргэ уонна бэйэҕэр туох эмэ туһалааҕы иҥэрин. Бүгүн биһиги маннык саҥа дьыллааҕы сыттаах мыыланы оҥорон көрдөрүөхпүт. Онуоха Креатив Лаб диэн лабораторияҕа үлэлии кэллибит. Мин иннибэр бу студия салайааччыта Мария Бусель турар. Кини химия учуутала идэлээх, педагог. Үтүө күнүн, Мария. Дорооболорун күндү көрөөччүлэр. Мария, дьэ, бу дьылы эһиги хайдах түмүктээн эрэҕитий? Бу дьыл биһиэхэ олуһун диэн интэриэһинэйдик, ситиһиилээхтик ааһан эрэр дии саныыбын. Тоҕо диэтэр биһиги арааһынай тэрээһиннэргэ, ону таһынан оскуоланыктары үлэлээн, бырааһынньыктары тэрийэн, онно кыттыылаах буолмут биһиги элбэх үлэни оҥордубут уонна өссө да оҥоруохпут дии саныыбын. Онтон бу лабораторияҕа тэриллибитэ биир сыл буолла диэбитиҥ дии, ону хадьа ханнык хайысханан эһиги үлэлиигитий? Былырыын баччаларга сэтинньигэ биһиги лабораторияны арыйбыппыт. Хайысхаларбыт мин бэйэм химия учуутала буоларым быһыытынан химия хайысхатынан мастер-класстары көрдөрөбүт оҕолорго, оскуолаларга, ону таһынан бырааһынньыктарга. Уонна творческай мастер-класстар бааллар. Холобура, гипсэттэн оҥоһуктары оҥорооһун, чүмэчи буһарааһын, мыыла оҥорооһуна, ону таһынан бомбочка оҥорооһун уонна да атыттар. Уонна дьэ бу манна кэлэннэр оҕолор араас лабораториялары оҥороллор дьи. Манна арааһынай опыттары оҥороллор. Химия өттүнэн опыттар бааллар, занимательнай диэн опыттар бааллар. Бу опыттар олуһун диэн интэриэһинэйдэр, кырааскалаах, вулкан, пеналаах уонна да арааһынай интэриэһинэй көрүҥнээх опыттар баар буолаллар. Бу түмсүүгүт айар холбоһук социальный контракт көмөтүнэн арыллыбыта дии. Соцконтракка кыттаммыт государство биһиэхэ үп-харчы анаан бу ол харчы көмөтүнэн биһиги бу лабораторияны арыйбыппыт. Олуһун диэн махтанабын социальнай үлэһиттэргэ миэхэ күүс-көмө буолбуккутугар бу харчыны ыламмыт биһиги былырыын сэтинньигэ арыллыбыппыт. Дьэ, Мариялыын биһиги бүгүн дьэ саҥа дьыллааҕы сыттаах мыыланы оҥорон көрдөрүөхпүт. Онуоха дьиэ условиятыгар ким баҕар маннык мыыланы оҥоруон сөп буоллаҕа дии. Аха, уонна бу биэриибит иннинэ бу мыыланы халыпка куппуппут. Онуоха дьэ бу саҥа дьыллааҕы мыылабытын биһиги бүгүн биир көрөөччүбүтүгэр бэлэх уунуохпутун баҕарабыт. Онуоха таабырыннаахпыт, ыйытыыта бэрт судургу, биир харыйа, уон ордуга икки лабаалаах үһү диэн. Онон күндү көрөөччү, сөптөөх хоруйу биһиги Макс сыһыарыыбытыгар суруй, ыыт уонна бу Марияттан маннык мыыланы бэлэх тут. Дьэ, Мария, мыылан оҥорорбутугар биһиэхэ туох наада буоларый? Уонна биһиги хайдах дьэ тутуһуохтаахпыт хайаан да биччэк киэн кэтэйп быһылаахчы. Сүрүн быраабылалары хайаан даҕаны тутуһабыт. Бэрчээкилээх үлэлиибит. Бастатан туран бэрчээкибитин кэтиэххэ. Мыылабытын водяной баняҕа буһарар буоламмыт бу хоммо основалаах хомуспутун тэйиччи уурабыт бэйэбититтэн. Биһиэхэ сүрүн сүрүнэ наада буолар основа для мыла. Бэйэтэ сыта суох, краската суох, ону таһынан формата суох. Бэйэбит формалыахпыт, сыт эбэн биэриэхпит уонна краскалыахпытын сөп. Ону таһынан кылабачыга сэбиэхпитин сөп, эбэтэр сухоцвет эбиэххэ сөп. Бырааһынньыкпыт чугаһаан иһэринэн сибээстээн, хаҥа дьыл чугаһаан иһэр, ол иһин бу хаар форматын талбыбыт сөп. Бу форма бэйэтэ эмиэ ойуулаах, кыраһыабай баайы. Маны бу ойуутун таһынан биһиги кылабачыга сибэн биэрэхпитин сөп. Мария, онтон бу мантыкабыт маҕаһыыннарга атыыланардыы эбэтэр хантан ылыахтарын эбий? Уонна маннык кыра гына кырбастыырдуу эбэтэр маннык бэйэтэ кырбастан сылдьар дуу? Кыра гына бэйэбит кырбастыыбыт. Маҕаһыыннарга бэлэм иһиккэ атыыланар. Арааһынай буолар. Производительтэн көрөммүт талабыт сөп. Сорох производительгэ сымнаҕас буолар, сороҕор бу кытаанах оҕус буолуон сөп. Ону производительтэн көрөммүт бэйэбит талан ылабыт үчүгэйин. Онтон кытаанах үчүгэй дуу эбэтэр сымнаҕаһа үчүгэй дуу? Сымнаҕаһа үчүгэй. Тоҕо диэтэр биһиги бэйэбит бу тымныы сиргэ олоробут дии. Онон бу тириибитин маҕаһыынтан ылбыт мылабыт тириибитин куурдан кэбиһиэн сөп да. Онон били сымнаҕас, кокостаах да буолуон сөп. Кокос эмиэ һымнатар киһи тириитин. Ону көрөн талан бэйэбит сөп сөрүн сөптөөҕүн талан ылабыт. Ылабыт, итини кырбастыыбыт онтон. Онтон итии уулаах баанньаҕа уурабыт. Баанньаҕа уурбуппутун кэннэ биһиэхэ маннык убаҕас буолан таххар, ууллан хаалар. Үүт курдук да? Үүт курдук. Итини ууран көрдөрүөх хараҥа. Холобур, иһиппитин итинник уурдубут уонна кокостарбытын уута да туга да суох уулларан кээһэбит да. Уубут бу көстүрүүлэбитигэр эрэ баар буолар. Хомуска уу суох буолар. Хомуска основаны эрэ уурабыт. Основабыт курдат да көстөр буолуон сөп, эбэтэр маннык маҥан өҥнөөх эмиэ буолуон сөп. Ону арааһынай көрүҥнээх мыылалары оҥорон таһаарыахха сөп. Курдат көстөр мыыланан эмиэ иһигэр сибэкки ууран дуу, эбэтэр кылабачыга сэбэн дуу бэйэбит хайдах баҕарарбытынан оҥорон таһаарыахпытын сөп. Биһиги бүгүн бу маҥан өҥнөөх основаны ыллыбыт сөп. Ону хас мүнүүтэтиннэ уулларый? Манна уонча мүнүүтэ ууллар. 10-15 мүнүүтэ. Уонна бу иһиппит эбэһээт тимир буолуохтаах Эбэһээт тимир буолуохтаах. Бу хомоспут даҕаны, мантайбыт даҕаны сүрүн иһиппит эмиэ. Уонна холобур итинник иһиккэ буолбакка эбэтэр микроволновка эмиэ уулларыахха сөп диэбитиҥ дии. Микроволновкаҕа эмиэ уулларыахха сөп. Микроволновкаҕа ууллааһына арый түргэн буолар. Онтон бу биир температуранан маннык эмиэ уулларыахха сөп. Микроволновкаҕа холобура аһары түргэнник уулларар буолан били иһиппитин кытта уулларан кэбиһиэн сөп. Онон көрөн уулларыахха наада. Основабыт бэлэм буолла. Бу маннык кубаҕас эрдэҕинэ биһиги сыппытын эбиэхпитин наада хайаан даҕаны сыппытын саҥа дьыллааҕы ыттары талан ордум мантан талыаххайын саҥа дьыл онтон тугу кытта сибээстэһэрий мандарины кытары корицаны кытары да ону таһынан бу туох эрэ маннык саҥа буһан тахсыбыт ас Һыта буолуон сөп, холобура, пирог туу, бисквит туу һыта эмиэ барсар. Биһи мандарин талабыт. Бу маннык маҕаһыыннарга атыыланаллар да битэр киһи хантан ылыан Маҕаһыыннарга да атыыланар, хакаастаан да ылыахха сөп. Творчество маҕаһыыннарыгар манныктар баар буолаллар. Эбэтэр маннык сыт, анаан, эбэтэр эфирные масла диэн баар. Оны эмиэ эбиэххэ сөп. Аптекаларга атыыланаллар дии. Аптекаларга эмиэ баар. Эфирные арыылары Холбукка да сөп, эбэтэр бу холобура мандарин бэйэтин сыта эмиэ барсар. Арыйабыт сыппытын уонна 30 капляны кутабыт. Онтон элбэҕи куттахпытына Элбэҕи да кутуохха сөп. Төһөнөн элбэх да оччонон сыта быдан үчүгэйдик кэлэр буолар. Булкуйабыт. Мандариммыт сыта кэллэ да? Кэллэ. Ыттан кэр, наһаа үчүгэйит кэлэр саҥа дьыллааҕы. Эп мандариммыт бэйэтэ оранжевай өҥнөөх буолар дии. Ол иһин саһархай өҥө эмиэ кутар туу эбэтэр атын өҥү кутуохпун баҕарабын. Өҥнөрбүт бу арыттан оҥоһуллубут өҥнөр ууга суурайыллыбаттар хатаан. Мыыла диэн оннук буолар. Манталык хадьыр. Мандарин хытын куттубут уонна дьэ бу мандаринка майгынныыр оранжевый өҥү мыылабытыгар. Сахсыйабыт уонна арыйаммыт кутабыт. Элбэҕи кутабыт эмиэ хасар хаппыланы да эбэтэр көрөммүт ту. Биэстэн хэттэҕэ дылы хаапылы кутуохха. Үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ. Иһэр. Эмиэ буккуйабыт. Уонна өҥүнэн көрөммүт бэйэбит өссө да эбиэхпитин сөп, эбэтэр кыратык даҕаны буолуон эмиэ сөп. Бу краскабыт муннук суурайылынна уонна основабытыгар өҥ биэрэн эрэр. Түһэр буккуйабытый өҥө барыар дылы да? Өҥө барыар дылы. Маннык хайаан көрдөрү Толору краскаланар дылы маннык буккуйабыт. Маннык убаҕас буоларый. Бу холобур бу төһөлбөх манна мыыла эти бу арыыны тубутуй хас стукан хас граммы тутулуктаах бу 70 грамм барсар бу формаҕа 70 грамм онтон арыы улахан буолааны 70-тан сүүскэ дылы формалар оннук буолаллар маҕаһыыҥҥа да атыыланар мыылалары көрдөххө тоҕуһун аҕыһын граммнаах буолаллар дии ону маны кутарбытыгар хайдах ыйаһынныбыт дуу биитэр Ыйааһынныыбыт. Ыйааһын граммы да? Оруобуна Формаҕа сөп түбэһэр оҥорор буоллахпытына, ыйааһыннаан сеттону кутабыт. Онтон элбэҕи эмиэ оҥоруохпутун сөп. Элбэҕи оҥорор буоллахпытына, улахан иһиккэ оҥорор буоллахпыт дии. Атыыга да оҥоруохха сөп. Бу манна дьарыктанар оҕолор атыыга оҥороннор атыылааччылар выставкаларга, ярмаркаларга. Эбэтэр киһи бэйэтэ дьиэтигэр оҥорон, бу чугас дьонугар маннык бэлэхтиэн сөп буоллаҕа дии. Бэлэх уунуон сөп. Бырааһынньыктарга бу бэйэбитэ киһи бэйэтинэн оҥорбута быдан сыаналаах аҕыс буолар да. Тэп, аха, көрөөччүлэрбитигэр ханатабыт, биһиги быһа холбонууга үлэлии турабыт. Онуоха бүгүн дьэ бу Мария оҥорбут мыылатын биир көрөөччүбүтүгэр бэлэх уунуохпутун баҕарабыт. Таабырынаахпыт, ыйытыыта бэрт судургу. Биир харыйа уон ордуга икки лабаалаах үһү диэн. Онон билэр буоллаххына, Макс сыһыарыыбытыгар суруйун уонна дьэ маннык Саҥа дьыллааҕы сыттаах мыыланы бэлэх тутуҥ. Бу эрдэ куппут мыылабытын таһааран көрдөрүөхпүтүн сөп көрөөччүлэрбитигэр билигин. Бу баарын биир иннинэ куппуппут Онуоха хас мүнүүтэнэн маннык хатах көрөбүтүй? 20 мүнүүтэ ааста. Биһиэхэ мыылабыт куурда. Манна биһиги кылабачыга сөппүппүт серебро уонна Саҥа дьыллааҕы сыты эмиэ куппуппут. Бу халыптан таһаардыбыт уонна дьэ хуунан киирэн барыахпытын сөптө эбэтэр сытыаран сахатарабыт арый итиэбитчи. Аха, биир чааһынаан суунан хаалыахха сөп, туттуохха сөп. Оччотугар маннык халгыҥҥа кыратык сытыарар хатара түһэр буоллахпыт дии үчүгэйдик. Иккис мыылабыт сибэккилээх мыыла буолла. Бу курдук наһаа мыыла буолан тахсыбыт. Мария, ити эссе эбии уулларан биэрдиҥ да эбэтэр ити өҥүн? Аха, кэпсиир кэмитигэр кыратык кууран хаалла. Онон билигин дьэ кутуохпут. Кутабыт? Манна ардытыга анныгар эмиэ көмүс хайаан биэриэхпитин сөпчи. Хайдах элбэҕи кутуохтаахпытый? Бу да барсан сөп. Бу хайата даҕаны барсар. Аны ыламмыт тарбахпытынан ууруохха сөп бэйбит. Наһаа элбэх буолбатын диэн көннөрү кыратык кылабачыйан кылабачытан биэриэххэ. Дьэ. Уонна үчүгэй баатык бу ыстан хаалар эбит мыылаҕа бу килбэчигэспит. Килбэчигэспит аһаа үчүгэй баатык ыстан хаалар. Куттурут. Дьэ. Аһаа. Билигин бу үөһээ төкүнүктэр бааллар дии. Пузырьки, ону испииртэнэн суох гынабыт, ыһан биэрэбит. Испииринэн ыстардахпытына оччоҕуна бу халгына бүтэн хаалар да? Аһаа, салгына бүтэн хаалар. Уонна үрдүтүгэр сибэкки ууран биэриэхпитин сөп. Уурабыт да? Хаппыт сибэккиттэн. Аһаа, маннык ыламмыт урталаан биэриэххэ. Сыстар эрдэҕинэ уурабыт. Онтон пленка баар буолла да уже сыстыбат буолан хаалар. Ти хайдах баар киргэтиэн сөп буоллаҕа дьи? Хайдах баарар киргэтиэххэ сөп бэйэн хайдаҕы баарар гынан кофе даҕаны кофены даҕаны эбэллэр корицаны да эбиэхтэрин сөп ким хайдах баарарынан сухой туохтары апельсин курбут Хахтарын хахтарын илдьиртэн баран кутуохха сөп буоллаҕа дии. Уонна ардыгар бэйэбит форма оҥорооччубут малина, земляника диэн курдук. Ону оҥорон бараммыт эмиэ үөһээ үрдүгэр ууран биэрээччибит. Дьэ бу халыыпка куттубут уонна биһиги хүрбэ мүнүүтэ эмиэ хатара уурабыт дии. Хатар хамнаппакка сэрэнэн эринэн бу үөһээ били үөһээҥҥи өттө көнө буоларын гына. Манна эмиэ кыратык тугу эмит тамалытан биэрэххэ мантан ылан да килбэчитэн биэриэхпитин сөп Мария, өссө төгүл көрөөччүлэрбитигэр тоһоҕолоон этиэххэ, биһиги бу мыыланы оҥорорбутугар ханнык-ханнык материаллар туох наада буоларый? Туох састааптан турарый дьэ мыылабыт? Биһиэхэ наада основа. Сүрүн, сүрүнэ диэн основабыт буолар буоллаҕа дии. Бу основа маҥан да буолуон сөп, курдат көстөр да буолуон сөп. Бэйэтэ маннык бытархай гына атыыламмат формалаах буолар улахан. Ол форманы бытарытан бу маннык бэлэмниибит. Кырбастыыбыт. Кырбастыыбыт. Иккиһинэн наада буолар отто бэйэбит формабыт, ханнык форманы таларбытынан. Форма эмиэ арааһынайдаах буолар. Саҥа дьыллааҕы да буолуон сөп, сайыҥҥы сибэкки да арааһынай форма дии бу холобура оҕолор маннык форманы талаллар. Бу билиҥҥи оҕолорго эрдээҕин интэриэһинэй бу манныгы талалларын наһаа сөбүлүүллэр. Маннык форма буолуон сөп уонна форма өссө бу пластиктан буолуон сөп. Бу силикон, бу пластик. Силиконтан ылар быдан дөбөн болар, ол иһин силикону ылабыт. Онтон пластиктан ылар арый устуктар? Устуктардаах буолар. Салгын киирдэҕинэ биирдэ үчүгэйдик кэлэр. Ону салгын киирэр кэмигэр бу ойуута эмиэ уустуктардаах дии. Онно эмиэ быраабылалары тутуһан таһаарыахха наада. Оччоҕо наһаа аһаҕалыыр дьоннор бу маннык сымнаҕас сымнаҕас халыыбы ыларгытыгар түбэҕин. Ону таһынан Ону таһынан сыппытыгар бу арааһынай отон отон сыта буолуон сөп, сибэкки сыта буолуон сөп, туох эрэ цитрусовай эмиэ буолуон сөп. Арааһынай сыттар бары бааллар. Ону сыттары ылан холбооммут бэйэбит сыт айан таһаарыахпын сөп, эбэтэр бэлэми кутуохпутун сөп. Холобур, 70 граммга 30 хааппыла диэтибит этэ да? Хас 70 граммга 30 хааппыланы куттук биһиги. Онтон краскабытыгар кэлэбит. Краскабыт буоллаҕына арыылаах краска буолар. Бу краска ууга сурайыллыбат хатаан. Ол оннугар мыылаҕа, чүмэчигэ биһиги сүрдээҕин туттабыт. Мыылаҕа сурайыллар, чүмэчи воскугар эмиэ сурайыллар. Эми маҕаһыыннарга атыыланаллар буоллаҕа дии? Маҕаһыыннарга эмиэ атыыланаллар. Устукатынан да атыыланан сөп, эбэтэр уопсай набор. Бу мыыла краската диэн да эбэтэр туох краската диэн аттанар Мыылаҕа да барсар, туох чүмэчигэ да барсар, арыылаах краска буолар. Ууга сурайыллыбат. Арыылаах краска. Онтон киэргэтиэхпитин баарар буоллахпытына, кылабачыгаһынан киэргэтиэхпитин сөп. Кылабачыгаспыт эмиэ арааһынай өҥнөөх буолуон сөп. Холобура мыылабыт бу туох фиолетовайдыны өҥнөөх дии. Ол иһин быдан барсар соҕус өҥнөөх кылабачыгаһы ыламмыт куттубут сөп. Бу маннык. Эбэтэр сухоцвет кутуохха сөп. Куурбут сибэккилэри гипсофилы үчүгэйдик барсаллар. Уонна да атын сухоцветтар эмиэ барсаллар. Уонна эбэһээт спирт баар буолуохтаах. Бүтэһигэр спиртынан ыһабыт. Бу пузыректарын үтүрэр гына. Халгын мин хуох гынар буоллаҕа Салгын хуох гынар. Эп Мария, онно дьэ тоһоҕолоон этиэх бу биһи бэйэбит оҥорбут мыылабыт маҕаһыҥҥа атыланар мыылатааҕар туох дьэһүрүн уратылаах буоларый? Маҕаһыҥҥа атыланар мыылалар наһаа щелочной састааптара үрдүк буолар сөп. Ол иһин киһи тириитин куурдан кэбиһиэн сөп. Оттон аһара сыттаах да буолан сорохтор били аһара сыттааҕы эмиэ сөбүлээбэттэр дии. Ол иһин дьиэҕэр оҥорор буоллаххына, холобура, бэйэн көрөҥҥүн ханнык сыты сөбүлүүгүнүй талыаххын сөп. Ханнык өҥү сөбүлүүгүнүй талыаххын сөп. Бэйэн хайдах баараргынан оҥоруоххун сөп. Ол иһин вот основной составыттан көрөн талабыт биһиги основабытын. Уонна дьон ханнык өҥү сыты сэргиринэн талан оҥорор бэйэтэ. Онтон бу хатарыгар сүрбэ мүнүүтэннэн уже бэлэм буолар диэкиччи? Бэлэм буолар сүрбэ мүнүүтэннэн хостуубут. Аан бастаан ортотунан баттаан көрөбүт. Бу манын сымнаҕас буолар дии. Сымнаҕас буоллаҕына пока эрдэ. Арый эрдэ буолар. Арый эрдэ буолар. Бу кытыытынан кууран хаҕалыр. Кытыытыгар холобура кытааппыт. Мунук тутан көрөөн кытааппыт хэп. Ортотунан сымнаҕас. Сотору кэминэн куурары чугаһаабыт. 5 мүнүүтүнэн куурары Биэри бүтүүтэ бэлэм буолуоҕа дии. Мария Антон, дьэ бу мыыл оҥорорго дьон үксүн тугу сыыһарый? Мыыла оҥорорго уларааһыныгар холобура температуратын сыыһан сөп. Микроволновкаҕа уулларар буоллахха кэтээн туруохха наада бииргин. Тоҕо диэтэр микроволновка температурата үрдүк хос, ол иһин иһиппит эмиэ ууллан хаалан сөп, ону хайаан даҕаны кэтиэххэ наада. Кыра температураҕа туруоран, онтон бу манна водяной баняҕа уулларар буоллахпытына эмиэ биир кэм иһин биир итини кытта үлэлиир буоллаҕа дии. Оҕолор бэйэлэрэ маннык оҥороллоро көҥүллэммэт. Хас хардыыларын кэтээн, быраабылаларын быһааран, итиигэ ыраахтан көрүн диэммит эмиэ быһааран этиэхпитин наада. Оччотугар оҕо бэһэттэрпитин кытары үлэлиэхтээх оҥоруохтаах буоллаҕа дии. 5 саастаах оҕо буоллаҕына төрөппүттэрин кытта манна кэлэн оҥорооччулар. Онтон арыый улахан оҕолор 8, 9, аҕыстартан аҕалаан бэйэлэрэ эмиэ оҥоруохтарын сөп мин көрүүбүнэн. Манна төрөөбүт күҥҥэ, холобура, туох эмит бырааһынньыкка кэлэннэр кылааһынньыктарын кытта оҕолор кэлэн оҥороллор. Кыргыттар үксэ. Уонна дьэ билиҥ ыччат бу эһиги лаборатория опыт оҥорорго үөрэтэҕит онуоха ордук тугу сэҥээрэрий? Ордук опыттары сэҥээрэллэр. Тоҕо диэтэр Оттон опыттар быдан билиҥҥи оҕолор наһаа сайдыылаах оҕолор арааһынай арааһынайы көрөллөр элбэх сиргэ сылдьаллар хэп творческай баайа оҕолор диэхпин баарабын ол иһин опыттары биһиги науканы уонна творчествоны холбоон программа оҥорон таһаарбыппыт. Ол программанан оскуолаларга сылдьабыт уонна оҕолор сэргииллэр аҕай оҕолорго быдан маннык үөрэллэрэ, көтөллөрө наада дии. Наһаа кыраттан үөрэллэр оҕолор. Аны холобура ол вулкан оҥордулар химическай уонна вулканнарын эһэн баран үөрүү-көтүү бөҕө буолаллар. Ол оҕолорго эмоция хааларабыт биһиги. Ону таһынан билии биэрэбит. Бу тулалыыр эйгэбитигэр буола турар реакциялар да, химическай реакциялар кытта сибээстэммит. Биһиги оннук опыттары оҥорон таһаарабыт. Оҕолор бэйэлэрэ оҥороллор, биһиги этэн эрэ биэрэбит. Ол үчүгэй. Дьэ, биһиэхэ буоллаҕына, бу таабырыммытыгар сөптөөх хоруй киирбит. Онуоха ыйытыыбыт биир харыйа 10 ордуга 2 лабаалаах этэ диэн, көрөөччүбүт сыл 12 ыйа диэн бу эппиэттээбит. Ону киниэхэ биһиги бу Мария оҥорбут мылаларын тиксэриэхпит. Мария онтон дьэ бу ыллабыт хатан бэлэм буолан эрэрди. Бэлэм буолуох курдук кыратык кэтэһиэххэ, ортотунан сымнаҕас соҕус сөп. Кытыыта курбут. Бэйэҥ химия учуутала идэлээххин, онуоха дьэ бу айар дьарыгыҥ уонна бу оҕолору үөрэтэр дьарыгыҥ эмиэ ситимнээхтэр буоллаҕа дии. Бэйэм учуутал буоларым быһыытынан онтон оҕолору кытта үлэлиирбин олус сөбүлүүбүн. Бэйэм элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ улааппыт буоламмын эмиэ оҕолору кытта үлэлиирбин астынабын. Уонна бу бэйэм сөбүлүүр эйгэбэр үлэлии сылдьарбыттан эмиэ үөрэбин. Аха, Мария, бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ 11 соҕоннон 11 соҕоннон Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр Балаҕаннаах диэн дэриэбинэттэн сылдьабын. Үчүгэй. Бэйэм алта эдьиийдээхпин, түөрт убайдаахпын. Бииргэ төрөөбүт саамай кыраларым. Он бииргэ төрөөбүттэриҥ эн дьарыккын төһө дьэһэҥээрэллэрий? Сэҥээрэллэр. Бэйэлэрин оҕолорун эмиэ манна аҕала сылдьыбыттара. Онно арааһынай мастер-класска эмиэ сырытыннарбыттара. Мария уонна дьэ түмүккэ бу мыыла оҥоруон баҕалаах дьоҥҥо туох өссө баҕа санааҕын этиэҥ этэй уонна маннык лабораториялары тэрийиэн баҕалаах эмиэ ыччат бэйэҥ үлэлээхтэрин бааллара буолуо дии. Баҕарам этэ туохтан да толлуман диэхпин баҕарабын. Саҥа саҕалааһыҥҥытыгар ситиһиини туохтан да куттаммаккаҕыт иннин диэки баран иһин, эһиэхэ чугас дьоҥҥут өйөбүллэрэ баар буоллун, онон саҕалыыргытыгар ситиһиилээх буолуҥ. Уонна дьэ бу маннык лабораторияны, студияны арыйарга бу биир санаалаах дьоҥҥун эмиэ мунньуоххун наада дии. Бу лабораторияҕа биология, химия учууталлара эмиэ эйиҥ кытары тэҥҥэ үлэлэһэллэр. Манна атын учууталлар эмиэ бааллар. Ол учууталлар экзамеҥҥа эрчийэллэр арааһынай предметтэринэн. Уонна дьэ бу оҕолорбутун бу маннык дьиэ иһиттэн хаҕалаан бу лабораторияҕа тиийэ маннык опыттары уонна дьэ бу мыыланы оҥоро үөрэттэрдэхпитинэ бэйэлэригэр үтүөн эрэ иҥэринэллэр буоллаҕа дьи. Мария, бүгүн биһи биэрибитигэр кыттыбыккар махтанабыт. Өссө даҕаны саҥаны арыйа оҥоро туруҥ уонна дьону кэрэҕэ, сырдыкка, үтүөҕэ тарда тур. Күндү көрөөччүлэр манан саха хатабата хуох биэрии быһа холбонууга үлэтин түмүктүүр. Хассын эмиэ бу бириэмэҕэ көрсүөхпүт. Этэҥҥэ буолуҥ.